poco a poco se me caen los besos en tu piel. ¡Anda, confiésalo! ¡Dilo, pues! ¿Estás enamorada de Juan Ángel Villanueva? ¡Confiésalo! ¡Ay, ya, ya, ya! ¡Basta! ¡No me atormentes más, José, por favor! ¿Por qué? ¿Ah, por qué me haces esto? ¿Acaso no te he dado suficiente prueba de mi amor, de mi afecto, de mi devoción? Sasa, yo soy un hombre que ha vivido demasiado. ¿Y sabes qué pienso? Que estás enamorada de los dos al mismo tiempo sin darte cuenta. ¿Ah? ¿Enamorada de los dos? ¡Ay, cómo puedes decir eso, por favor! ¡Ay, yo soy una mujer decente! Es que yo nunca lo he puesto en duda. Pero ni la decencia, ni la sociedad, a veces ni el mismo tiempo pueden con el amor, Sasa. Juan Ángel Villanueva siempre fue una importante persona en mi vida. Yo por él dejé mi carrera. Y yo entregué toda mi vida a ese amor. Pero me cansé de esperarlo, porque Juan Ángel nunca quiso emprender una vida conmigo. Entonces fue eso, ¿verdad? ¡Te casaste conmigo por pura lástima! ¡No! Cuando tú apareciste, fue como una puerta que se abrió cuando yo creía que estaba cerrada. Tú fuiste el que me devolviste la esperanza cuando yo pensaba que el amor no se había hecho para mí. Es que no puedo soportar la idea de que Juan Ángel le haya significado algo importante en tu vida. No puedo, ¿me entiendes? No puedo. Y es que tampoco puedo borrar el pasado. ¿Me entiendes? Dios mío, ¿pero qué es esto? ¿Un disfraz? ¿Un disfraz de gorda? ¡Ay, por fin! ¡Ay, este disfraz me estaba asfixiando! De verdad que ya no sé hasta cuándo voy a seguir yo con esta farsa. No soporto tener que usar este disfraz. Además, dentro de poco ya no me va a servir. Es Bella. Es Bella disfrazada de gorda. Bella se hace pasar por Valentina. No. No, no, no. Esto no puede ser. Ay... ¿Cuándo? ¿Hasta cuándo yo voy a seguir con este engaño, con esta mentira? Ay, ya de verdad que no soporto usar más este disfraz. Ay, cómo me gustaría volver a ser la gordita de antes. La gordita simpática. Que estaba dispuesta a ayudar a todo el mundo. Entonces, Bella y Valentina son la misma persona. Bella nunca existió. Todo fue un engaño. Una mentira. ¿Pero por qué? ¿Para qué? ¿Cómo pudo mi gorda Bella hacerme esto? ¿Qué? ¿Quién anda ahí? ¡Salga de donde esté ahora mismo! ¿Quién anda ahí? ¡Ay, Dios mío! ¡Ay, Dios mío! ¿Será que me descubrieron? El lírido de plata es Orestes. No puede ser. Siempre fue él. Mi hijo. Si es Olimpia... Te juro que va a pagar. Porque soy yo, su propio hijo, quien la va a entregar a la justicia. Te lo juro, papá. Orestes está corriendo un gran peligro. En cualquier momento lo pueden agarrar. Yo tengo que protegerlo. Aunque no sea mi hijo de sangre, lo quiero como si lo fuera. Tengo que levantarme de esta cama. Tengo que lograrlo. Hola, mi amado esposo, ¿cómo estás? Tenía tantas ganas de verte, Juan Ángel. Me imagino que me extrañaste muchísimo. Vete de aquí, engendro del demonio. ¡Vete! Sabías que me tenías detenida, Juan Ángel. Pero no te preocupes, mi amor, porque no te voy a abandonar nunca más. Todo está marchando sobre ruedas como esta silla. Ya me liberaron y dejaron a Pandora presa. A Pandora no.
Ella no fue. Ella solo trató de salvarme. Sí, Juan Ángel, ya la policía sabe que... que Pandora mató a Luis Felipe y que trató de matarte a ti. Qué horrible, Dios mío. Qué horrible. Atentar contra la vida de su propio padre. Es que ella está muy mal, Juan Ángel. Muy, muy mal. Ella está tan mal como tú. Fíjate. Yo no sé, pero... yo creo que te haría un gran favor desenchufándote de una de estas maquinitas que te mantienen vivo. Ay, la verdad, Juan Ángel, es que me provoca mandarte ya al infierno. ¡Salga de ahí! ¡Salga de ahí o si no voy a gritar! Debería salir ahora mismo, Gord, flaca impostora. Debería pedirte una explicación por esto. Ay, no sé, a lo mejor fue el viento. Ay, concha, me tengo que calmarla porque estos nervios me van a destrozar. Nunca pensé que fueras capaz de engañarme de esta manera. Ay, hace tiempo que dejé de sentirme segura en esta casa. Ay, pero es que yo juraría que había alguien en este cuarto. Por un momento pensé que era el lirio de plata. Sí, soy yo, Bella. Debería llamarte Valentina Villanueva. Poco a poco se me caen los besos en tu piel. Mientras